Амин. Рузба-ламаз хӀанз Ростове маьждиг цаӀ мара дац цига чу, йоах. Цига рузба даьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьа делкъа ламаз де дезий? И кхыча мехка хьо дӀаваха хилча, цу мехка маьждиг доацаш хилча, масала, рузба тӀадоалий цун? Хьажал, рузба-ламаз, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аз даьча тайпара делаш ламаз. Вот Пайхамаро даь амар да из, аз даьча тайпара ламаз делаш. Из рузба-ламаза касаться деш ма дий, деций? ШоллагӀа: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ». Аз дӀабихьа никъ, са виъ халифато хьабена никъ ба цига дӀахьолаш. Цудухьа рузба-ламаз Пайхамаро мишта даьдар, цул тӀехьагӀа цун виъ халифат латтача заман чу мишта хиннадар? Хаттар хьаэттад эггара хьалха. Пайхамаро рузба-ламаз шахьарча, городе мара даь дацар, маьждиге мара даь дацар, маьждиг, центральный маьждиг, доккха маьждиг дар. Ший имам, ший ма вий Пайхамар, вот цун пурам йисхана тӀехьа болчар цун пурам йислелдаьд. 40 сагал кӀезигагӀа волча моттиге нийсъеннай, цхьаннахьа мара даь дац. Цигача Ӏоэтта первый хаттар да-кх, тӀаккха рузба-ламаз иштта мара де йиш яц. Царна юкъера цхьа услови хьа мел йоацаш рузба-ламаз де йиш яц. Делкъа ламаз мара дац хьона. Цудухьа юрта рузба-ламаз де йиш яц хьа, йоах кхаь мазхӀабо. ХӀана? Даьла Элчано юрта даь доацандаь городе мара. ХӀаьта имам ШафиӀийчо даь дац аьнна хӀама дергдац, мегаргда йоах. Юрта хьаду вай рузба-ламаз ШафиӀийчо тайжа. Вдруг тӀера даьнна ца хуле, Пайхамаро цу даьча тайпара ма даьдий вай аьнна, делкъа ламаз хьадар суннат хул вайна. Хаьдда бехк ма кӀалхарвала. Цудухьа шиннахьа хьаду-кх, шиннахьа хьадуш Пайхамаро цхьаннахьа мара даь дацар, дукхагӀчар обязательно цхьаннахьа мара де йиш яц, обязательно юха хьаде деза делкъа ламаз йоах. Хьалха дӀадаьча мара хилац йоах ШафиӀийчо, а центральный маьждиге мара хилац йоах Малика. Ну, хаьдда царна малагӀа да ховш дац тоже. Абу Хьанифата из хӀама дергдац, шиннахьа, кхыннахьа даьд аьнна. Цудухьа цунна тӀатайжа хӀама дойя из, мегаш хилар. Амма бакъда бехк кӀалхарвалале делкъа ламаз хьаде деза. Цудухьа أوطان المجمعين, хӀанз имам ШафиӀийчар Ӏооттача метташка, фу дар из? أن يجمع في أوطان المجمعين، في خطة أوطان المجمعين. Е рузба деш бохкаш бола нах бий? Цу мехка бахаш болаш бола нах хила беза уж первоначально. Ростове шоай бахаш бола нах хила беза уж. Временно или постоянно. Дикане дӀабахаб-кх уж 10 шу, 15 шу, тӀаккха аьнна дӀабахаб-кх уж цу мехка, масала. Деша баха бале, болх бе баха бале. Вот царна а рузба хьадеш дикагӀа да. Но амма да Ӏаламнах башха болаш да уж, кӀалхарча шера виъ хинна саг ца хилча, виъ хилча рузба де йиш я Абу Хьанифа къовл ма дий, масала. Иштта хилац царна. Цудухьа Ростове цу кӀалхарча нахах шоай 40 саг вола а волаш, шоай маьждиге цар рузба хьадаьчул тӀехьагӀа цхьаннахьа мара даь деце, царна делкъа ламаз хьадар хьарам да. ХӀана? Тхьовра Пайхамаро даьча тайпара рузба ламаз хьадаьчул тӀехьагӀа дий, делкъа ламаз хьадар хьарам хилара барт ма тайнабий. Из малагӀа дар? Город хила езар, маьждиг хила дезар, 40 саг хила везар, 40 саг шахьарча вахаш болаш, кхийна а болаш, сакхетарг хинна болаш, имам ШафиӀийчо кхы а Фатихьат цӀена Ӏодешаш болаш барригаш, цу тайпара цхьаннахьа мара даь а доацаш. ТӀаккха цу мехка бахаш бола нах уж беце, или шиннахьа даь дале, или юрта хинна дале, или 40 саг хинна веце. Царна юкъе цхьа услови дӀайоал, тӀаккха делкъа ламаз хьадар тулжа да, уж условиш царгахьа йолаш яле, делкъа ламаз де дезаш бац уж. Ростове хьо вале, хьо Москве вале, хьо Грозный вале, хьо Назране вале. Вот из я-кх цун вопрос.